Pamiarsa, upacara bebayuhan Wraspati Kalpa kalaksanayang ring Griya Girisari Uma Ngenjung, Desa Angantaka, Kabupaten Badung. Upacara inucap pinaka silih tunggil dresta Hindu Bali ring sajeroning ngwaliang melik utawi mresihang sakancan mala majeng i manusa, kakawitin saking mobot utawi salami nglintangin kauripan. Upacara puniki mautama ring sajeroning pahan kauripan anake alit, anutin etimologis bebayuhan mawit saking kruna bayu utawi bayah, sane mateges naur. Ring pamargi upacara puniki mabayuh maunteng pinaka pangupaya antuk naur utang spiritual majeng catur sanak pinaka nyama sane nyarengang embas, luire getih, lamas, yenyom miwah ari-ari, utawi taler kabaos catur pat utawi kanda pat. Tetujonnyane antuk nyomya sakancaning mala, utawi kahanan kaon sane kabaos sukerta sakadi kembar bunjing, apit pancoran miwah sane madue pinget ring genah sane nenten sakadi ketahnyane. Taler anutin pangweruhan ring pedalangan utawi tradisional Bali, wenten dasan soroh sukerta sane patut kataur malarapan pamargin upacara puniki. Silih tunggil ceciren khusus ring upacara inucap, inggih punika bebayuhan mabayuh otonan Wraspati Kalpa, sane kamargiang anutin galah pelekadan, bebayuhan Wraspati Kalpa antuk mresihang satrupa, saha nangiang karahayuan majeng angga anake alit. Apapun utang-utang itu harus dibayar. Nah, nanti kita juga akan mengenal, tidak umum kita kenal ialah bayuh karakter, yaitu dari ini, dari apa, informasi Ida Betara Lebar, Ida Resi Sempidi menyebutkan beliau mengkategorikan ada dua jenis bayuh untuk bayi, yaitu bayuh fisik dan bayuh karakter. Kalau bayuh fisik lebih cenderung kepada hari lahir sang bayi, sedangkan bayuh karakter yaitu mencari hari pusat atau ketika pisahnya tali pusar yang masih nyangkut di anak. Nah, hari itulah yang diidentikan dengan bayuh karakter itu. Makanya dari sana akan muncul karakter-karakter seorang anak ini. Tergantung hari kapan tali pusar itu lepas dari cabang bayi itu. Dane ngawewehin, anutin baos Ida Betara Lebar, Ida Resi Sempidi, wenten kalih soroh bayuh sane kamargiang sang anak alit, inggih punika bayuh fisik, sane mapaiketan sareng galah embasnyane, miwah bayuh karakter utawi kepus pungset. Indike punika katureksain dahat mawasana ring sajeroning pawentukan karakter sang anak alit ring galah pungkuran. Upacara mabayuh Wraspati Kalpa nenten wantah maderbe tetuek spiritual majeng keluarga sane ngamargiang, nanging taler pinaka cihna panglestarian budaya miwah spiritualitas Hindu Bali. Kramane pracaya, ring sajeroning utang spiritual sane sampun kabayuhin, pacang sida mungkah pamargi majeng sang anak alit ring sajeroning nglintangin kauripan inggihan fisik wiadin rohani ring galah pungkuran. Malarapan upacara inucap, kaaptiang sang anak alit sida kaicen kaslametan tur maning karahayuan. Lianan punika, pamargi inucap pinaka jalaran ring sajeroning ngelingang makasami krama Bali, indik membuatnyane kahanan sane imbang pantaraning sekala niskala, ngawit saking kauripan sang anak alit. Hendra, Bali TV.